Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basobok baliak dunsanak-dunsanak basamo Ajo di channel Ibrahim Jambak Bisati, IJB. Salam Ajo, salam Piamanih. Salam tu ndak buliah tingga doh dunsanak. Sakali lai, IJB, salam Ajo, salam Piamanih. Oke, dunsanak Ajo di mano pun barado, baiak itu dunsanak nan marantau ataupun dunsanak nan di kampuang, semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, badan sihaik, razaki murah, umua panjang, basarato amal yang saleh. Seperti biaso, di mano kito pernah mandanga ceramah guru-guru di surau, pado zahirnyo kito mandoakan saudara kito, tapi pado batinnyo iyolah mandoakan diri kito sandiri. Misal, nampak adek kito, kito pai bajalan-jalan ke suatu daerah, tibo-tibo kito maliek ado urang nan, masyarakat yang sadang kasusahan. Lalu kito badoa kepada Allah, "Ya Allah, berilah kemudahan kepada orang yang sedang kesusahan tu. Berilah kelapangan hidup, lancarkanlah rezekinyo, sihatkanlah badannyo." Secara zahir, awak mandoakan inyo, tapi pado sasungguahnyo, mandoakan diri awak sandiri. Karano apo? Kutiko kito mandoakan urang-urang yang ado di sekitar kito, nan nampak dari kito, urang nan jauah dari kito, duo kali dapek kito pahalonyo. Partamo, pahalo mandoakan urang tu. Kaduo, pahalo badoa, kan? Walaupun sacaro lahia tampak kito mandoakan urang banyak, pado zahirnyo ialah untuak diri kito sandiri juo. Apolagi doa kito dimakbul oleh Allah, dikabulkan oleh Allah. Urang tu sihaik, badan kito sihaik. Urang tu dimakmurkan oleh Allah, badan kito pun dimakmurkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke, dunsanak Ajo di mano pun barado, sabalun-sabalunnyo Ajo kan mambuek mareview patang ko basamo adiak-adiak Ajo mareview makan tabu 10 batang. Sungguah pun tabu 10 batang nan Ajo sabuik, tapi tu labiah dari 10 batang tu. Saparak Ajo makan tu. Oke, dunsanak, setelah Ajo menyelesaikan karajo tadi, setelah karajo alah barahaik, karajo Ajo alah salasai, sabananyo sabalun karajo, paruik Ajo lah lapar juo, dan lansuang Ajo makan. Tapi setelah Ajo baliak lanjuik karajo, tibo-tibo hari ujan labek. Ujan labek. Dek karano awak gapuak. Kecek urang, kalau dek awak ko istilahnyo ko barisi. Kecek urang gapuak. Dek karano paruik gadang, jadi tiok sabanta litak taraso. Jadi, lansuang Ajo barinisiatif bamanuang sabanta, tibo wangsit. Tibo bisikan, "Bali nasi goreng, bali nasi goreng," cek kan. Dek acok bana bisikan bali nasi goreng, yo bagageh Ajo ambiak kunci Honda, iduikan Honda, lansuang ka tampek urang manggaleh nasi goreng. Kini ko Ajo nio mareview nasi goreng buatan urang Piaman bana, dunsanak. Sabananyo tiok daerah tu ado kekhasan masing-masing raso nasi gorengnyo, dunsanak. Tiok daerah tu pokoknyo lamak gitu, lamaknyo tu beda-beda. Siko ko khas lamaknyo model iko, di daerah iko khas lamaknyo model iko gitu. Dek karano Ajo urang Piaman, untuak samantaro Ajo mareview nasi buatan urang Pariaman dulu. Bisuak ko Ajo mareview nasi goreng buatan daerah-daerah nan lain. Oke? Bismillahirrahmanirrahim. Cikidon. Sah. Ini nampak dunsanak. Jadi, dek karano ndak nampak piriang Ajo, Ajo merehan kamera deh. Bismillahirrahmanirrahim. Tu lah. Biar nampak dek dunsanak nak. Ini nampak Ajo dunsanak. Jadi angkat tangan. Tu. Ini jaleh piriang Ajo nak. Jadi, dunsanak, Ajo pasan bana ka abang nasi gorengnyo tadi mah. Hiasan rancak-rancak seperti bungo kecek Ajo kan. Jadi, iyo bana bantuak bungo tu. Bakuliliang dunsanak, dari karupuak, dari talua mato sapi, dari timun samo tomaik, gitu kan. Jadi langsung kita makan yo. Ini nampak Ajo dek dunsanak ko. Ndeh, mau kukuak Ajo jadi ya. Kukuak lah Ajo makan nak. Beras dulu. Ah, tu ah. Lah saparo nampak Ajo. Balai keadaan. Ah, ditagakan dek nye. Deh, balian kamera. Ah, tu ah. Bia nak bokok ka stek. Oke, dunsanak, langsung kito makan nasi goreng kito. Sabalum makan, jan lupo baco doa, baco bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, dunsanak. Tadi Ajo masannyo double, dunsanak. Kalau dalam kamera nampak Ajo cetek bantuaknyo, tapi di alam nyata ko banyak. Kalau dicaliak-caliak ko ado tigo cambuang. Dari adukannyo mantap, bumbu-bumbunyo, masya Allah, delicious. Dari bawahnyo, dunsanak. Dari bawahnyo lah lamak. Ah, baa pulo dengan rasonyo, kito cubo yo. Partamo, kito baco bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, timun lah dulu. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Rasonyo pas. Pas bana, dunsanak. Dunsanak pasti batanyo kan, baa kok sampai maenggo-enggo Ajo. Ado urang mintak sabalah Ajo tadi. Agiah ha, ceknyo kan. Ini cek deh. Tak nampak doh. Ah, tu. Kito makan dek dunsanak. Bismillah. Dunsanak nyo mandangan daruak karupuak. Perlu dunsanak katahui, makan nasi goreng tu, kalau ndak ado karupuak, kalau ndak ado timun, kalau ndak ado tomaik, ibaraik baju ndak basarawa. Bak kecek Ajo nan patah, pokoknyo harus ado palengkap. Nan batigo ko adalah palengkapnyo. Ajo suko bana kalau ado palengkapnyo, batambah salero Ajo tu nyo. Batambah pulo lamak nasi goreng. Ko tomaiknyo dunsanak. Ado caro baru. Masuakan ka bahi. Maso-maso cingaluak dulu mah. Ndeh ko caro e. Ah, bismillah. Wah, masya Allah. Jan lupo dunsanak, salero buliah basapuah, makan buliah batambuah, lalok buliah lasuah, tan bakaruah, tapi jan lupo olahraga setelah salat subuah. Tu baru dapek dek Ajo kalimatnyo tadi tu mah. Bismillah. Katimun eh. Masya Allah. Ha. Kuah talua. Bismillah. Mantap. Subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi. dunsanak-dunsanak nan kini ko takuruang dek ari ujan di rumah. Nah, supayo paruik dunsanak kanyang, caliak je Ajo makan. Kanyang paruik Ajo, kanyang paruik dunsanak. Tapi kalau dunsanak nan makan, kanyang paruik dunsanak, litak paruik Ajo. Tapi kalau Ajo nan makan, kanyang paruik Ajo, kanyang paruik dunsanak. Bismillahirrahmanirrahim. Karupuak legendaris ko dunsanak. Sajak Ajo ketek-ketek dahulu, sampai kini masih ado. Makan sorang tu lamak. Makan sorang tu lasuah. Tapi labiah lasuah makan baduo. Ni tarang capak jo. Bismillah. Iduik di dunia ko dunsanak, yo yang seru tu yang sedang-sedang saja. Yang sedang-sedang saja gitu. Kok litak awak jan talampau banyak nak ambiak nasi eh. Talampau banyak nak di lamak doh, tapi yang sedang-sedang saja. Yo, tigo piriang, limo piriang kan. Bismillah. Ajo nio batanyo ka bakeh dunsanak. Kalau dek Ajo nak, nan lasuah dek Ajo makan nasi goreng ko, kutiko ari ujan. Kutiko ari ujan. Dak mamiliah-miliah harinyo tu doh. Baiak harinyo tu pagi, baiak wakatunyo pagi, wakatunyo Ajo ndak mamiliah-miliah doh. Baiak pagi, atau siang, atau malam hari, yang penting ujan, lasuah makan tu. Tapi kalau dunsanak, Ajo nio batanyo, kutiko wakatu bilo dunsanak lasuah makan nasi goreng ko? Kalau dek Ajo, yang penting ari ujan. Ndak mamiliah wakatu ado siang, malam, pagi, yang penting ujan, lasuah makan itu. Tapi kalau malam, ndak ujan lagi doh. Ndak lasuah makan nasi goreng doh. Nah. Batua Ajo. Jadi, tulih di kolom komentar, bilo wakatu paliang lamak dek dunsanak makan nasi goreng ko. Ajo suko nan saparo matang dunsanak. Nan saparo matang ko talua vitaminnyo tinggi. Subhanallahil azim, subhanallah bihamdihi. Masya Allah. Sambil makan jan lupo bazikir, supayo kito ndak katinggalan ibadah-ibadah sunnah. Masya Allah. Maknyus, delicious, interpetricious. Entah apo namo itu, ha. Tadanga kaba dek Ajo dunsanak. Kalau makan model ko, urang lua nagari tu mah. Ah, ndak ado tadanga model tu, yo haniang bunyi. Ndak tadanga bunyi, haniang. Ado salah satu dunsanak babunyi piriang, macam indak beradab keceknyo tu doh. Allahu a'lam, ndak tahu ajo. Tu nan tadanga dek ajo. Tapi kalau urang awak badangkiang-dangkiang bunyi. Teng, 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 teng. Kalau sadang sorang, yo. Kalau sadang rami tu sagan jangan model. Kalau sadang sorang model ajo tu pede nyo. Makan sambia badendang lah dia. Masya Allah. Bida ajo dunsanak. Kalau makan tu ndak buliah mubazir lah. Diabihan sampai sahabih-habih, eh. Deh, lupo manjang deh. Lupo lo jo bali aia lah. Bialah tahan auih sampai bisuak deh. Silahkan garpu sendok. Alhamdulillahirabbil alamin. Oke, dunsanak ajo, sapiriang gadang abih dek ajo. Barakaik doa dari dunsanak. Terima kasih doa dan dukungannyo, sehingga ajo sumangaik untuak mahabiskan sapiriang gadang ko. Ko gadang piriang ko, dunsanak. Kalau dunsanak makan sapiriang ko, ko ndak abih lah dunsanak, khusus untuak ajo. Masya Allah. Maaf bana kabake dunsanak, kalau ajo kurang beradab. Alhamdulillah, ndak tahan ajo. Oke, dunsanak ajo. Nan alah manyaksikan ajo makan tadi. Kalau nasi goreng tu dunsanak, termasuk salah satu makanan favorit di ajo. Kutiko ajo maraso patah salero, atau jo patah salero tu lah, ndak ado lamak bagi alah doh. Kutiko diadokan dengan nasi goreng, tabukak salero ajo tu. Kalau bakso bisa jadi juo, tapi nan favorit bana dek ajo nasi goreng ko. Dan nasi goreng yang paling favorit dek ajo, nasi goreng buatan amak ajo sendiri, dunsanak. Satahun kapatang, ajo kan pulang kampuang. Jadi di rumah tu mungkin sakali 3 ari minta buekan ka amak nasi goreng, sambia ajo baraja gitu kan. Memang iyo, di ateh dunia ko masakan yang paling lamak tu masakan ibu. Ndak ado nan dapek manggantikannyo. Soalnyo dari ketek, nan awak cicipi masakan ibu tu, sehingga lidah awak terbiasa dengan masakan ibu, atau masakan amak, atau masakan mandeh. Tahu dunsanak siapo tu nan balakang ko? Urang rumah ajo duo tu. Oke, dunsanak ajo. Tarimo kasih banyak alah manyaksikan ajo makan sampai kanyang. Kanyang ajo, kanyang dunsanak, kanyang dunsanak litak ajo, kanyang dunsanak litak ajo, lapa dunsanak ajo kanyang. Oke, dunsanak ajo dimanapun barado, sakali lai kito badoa kapado Allah Subhanahu Wa Taala, dek karano nagari kito ko, nagari Indonesia tercinta, sekarang masih dalam keadaan alun baik-baik saja gitu kan. Berhubung tanggal 17 patang ko kito hari ulang tahun Republik Indonesia merdeka. Selamat ulang tahun tanah airku, selamat ulang tahun Indonesia. Indonesiaku, I love you, Indonesiaku. Semoga Allah memberi kekuatan untuk seluruh rakyat Indonesia. Semangat berjuang. Semangat berjuang melawan ketidakadilan. Semangat berjuang untuk menjalani kehidupan. Semangat berjuang untuk menegakkan kebenaran. Semoga Allah memberi kito basamo kekuatan. Semoga Allah memberi kekuatan kepada pemimpin-pemimpin kito dalam memimpin masyarakat seluruh Republik Indonesia. Semoga Allah meridhoi kita semua. Karano apo? Kutiko Allah Subhanahu Wa Taala alah ridho kapado kito, itulah saat di mano kito marasokan kedamaian, sakinah, ketenangan. Oke, dunsanak ajo dimanapun barado, nantikan review-review makanan ajo berikutnyo, review makanan ajo berikutnyo. Salah dan khilaf ajo mohon maaf, kok ado tasingguang dek kato-kato ajo tadi dunsanak, ajo minta maaf. Karano ajo hanyolah manusia biaso, salah dan khilaf ajo minta maaf, salah ka Tuhan minta ampun, salah ka manusia minta maaf. Tunggu konten Ajo berikutnyo dunsanak. Dukung terus channel Ajo dengan cara subscribe, like, and share. Itu pinta Ajo kabake dunsanak, dukungan berupa subscribe, like, and share. Selamat berjumpa di lain waktu dunsanak. Basobok awak baliak di wakatu nan lain. Salam Ajo, salam Piamane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.